Praeguses kriisis kirjutatakse ümber Eesti suur lugu. On saanud selgeks, et aastakümneid jumaldatud nähtamatu käsi on paisanud peret palgavaesusesse. Ega suuda tagada Eesti rahvusriigi, keskkonna ja kohaliku ettevõtluse kestmist. Eesti uus lugu on solidaarsuse ja ühtehoidmise lugu. Just solidaarsus oma riigi ja inimeste suhtes on tõeline rahvuslus ja patriotism. Tõeline patriotism ei tähenda suuri sõnu ja tõrviku rongkäike. See tähendab, et kedagi ei jäeta maha. Kütta rahvast üles nii, et 10 000 taskus on käsi rusikas, mis surub end vimmast kokku erineva vaatega kaasmaalaste vastu, on vastutustundel. See ei ole laiapindne riigikaitse. Lõhestunud rahvas on suurepärane sihtmärk Eesti tegelikule vaenlasele. Mõelgem sellele. Tõeline rahvuslus hoolib, mitte ei vaena. Ühendab, mitte ei eralda. Viib edasi, mitte ei takerdu mineviku varjudesse. Sotsiaaldemokraatidel on lahendused, kuidas kindlustada inimeste elujärg, tõsta palku ja pensioneid, hoida ja luua töökohti ning tagada igaühele parim võimalik hariduse väljaõppe. Nii väljume rahvana kriisist tugevamana, kui sellesse sisenesime. Vaid nii saab võimalikuks tugev Eesti, turvaline, jõukas ja ühtehoidev ning tulevikukindel ühiskond.